Mamalu o le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. I le Suafa Paia o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia, o Le ona le malosi uma lava, o Le alofa e faavavau. Ona o le pule aoao i le lalolagi e i ai le Atua na o Ia, e afio i mea uma lava ma o le pulega e faaaogaina e tagatanuu ma le Palemene o Samoa. I totonu o tuaoi na faasinoina mai i Tulafono a le Atua, o se tofi paia tuufaasolo. Tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese lo matou Tama e Faavavau, e le uma lava lo matou agaga fia faafetai atu, o le viiga ma le faaneetaga ma le faamanu ia te Oe le Atua, ona o lou faamaoni ma lou alofa i Taitai o lou atunuu ma lenei Palemene, ae a lou atunuu o Samoa. O lau pule faasoifua i lo latou ola ma le malosi, ia ae au faamanuiaga i so o se auala le Atua lo matou Tama e. Ua matou i ai i lenei taeao i le matou galuega faaauau, Taitai ua e totofi aua lava lou atunuu le Alii e. Faanaunau atu o matou loto lo matou Atua, e leai lava se mea matou te mafaia pe a aunoa ma lau Afio lo matou Tama e. Fesoasoani mai, aumai le tofa loloto ma le uta mamao aua lava se lumanai manuia o Samoa e mafua ai ona matou penei i lou Maota le Alii e lo matou Tama e. Ia matou maua ai le viiga e faafoi pea ma faasilisiliina mo lau Afio lo matou Tama e. Faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu atoa, mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti le Alii e. Faamanuia foi le tapuaiga mana tatalo a nai o matou tama ma tina matutua i le malu o matou fale le Alii e. Ae a lau aufaigaluega totofi i le latou galuega tauasuina o le ipuvai o le soifua faaleagaga, matou tatalo ia mana pea le latou galuega mana le Alii e. O lenei aso ma lou silasila mai le Atua, ua tutu faatasi ou taitai e taulamua aua lava lo matou tetee atu i le sauaina o nai o matou tina ma nai a matou fanau teine. Le Alii e, e leai se mea matou te mafaia lo matou Tama e, ae matou te faanaunau atu i lou lava Agaga Paia ina se i musuia i latou o fiafia e faatino nei amioga le Alii e. Ma e faamoemoe pea i le galuega mana a lau Afio ina ia faapena ona aoaina pea i latou ma toe faafoisia i latou ia te Oe ma lou filemu ma lou alofa. Ave ia te i latou le alofa ina ia faapena ona e alofaina i latou ma i matou uma seia oo mai lava i nei ona aso. Faamanuia lou atunuu i le ulufafo ma le ulufale i lenei aso, tiute ma faiva ma galuega. Lau Palemene le Alii e le atoatoa i ou luma, a ua matou tatalo ma le loto faamaualalo, fesoasoani mai ma e faamagalo lau Palemene. E ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Faafetai. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ou te faatalofa atu i lenei taeao fou i le paia o le tatou Maota, i le afio o lau Afioga i le Sui Palemia faapea foi le mamalu o a outou Afioga i Minisita o le Kapeneta, faapea foi Afioga i Minisita Lagolago. Afio lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai ma le mamalu o sui usufono uma o le tatou Palemene. Le afifio mai o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, faamalo le soifua manuia ma le lagi e mama, malo le usu i lenei taeao fou. E faatalofa atu foi i le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupelupeina i le afua mai mauga maualuluga seia paia alo ma fanau. E faatalofa atu lau Palemene i lenei taeao. Tapuai maia ma le manuia, ia alofagia e le Atua le alofaiva o le tatou Palemene i lenei aso. E na o se faamanatu a le Fofoga Fetalai, ona o le Aso Tofi e pei ona silafia e ave le faamuamua i a tatou Taualumaga mo mataupu a sui usufono taitoatasi. O avanoa ia e aofia ai ma fesili i mataupu o lo o moomia ai e sui usufono mamalu se faamalamalamaga mai le Malo. E pei lava ona ou faailoa atu i nisi o tatou fonotaga ua tuanai, o lo o tuuina atu lava le avanoa mo lea faagasologa o le tatou galuega. O lo o avanoa lava Aso Tofi mo fesili a sui usufono mamalu o le Palemene. Peitai, e oo mai i le taeao nei, e leai ni fesili na tuuina mai. Ma o foliga vaaia ia o le mataalia o le faafoega o pulega malo lelei, o le molimau lea e iloa ai o lo o manino ma malamalama mataupu uma i le faagasologa o le pitolaau a le Malo faapea foi le Palemene. E aoga foi lou faailoa atu mo le tapuai faafofoga mai a le atunuu. Galuega o le Aso. Iloiloga o Lipoti a Komiti Faa-Palemene. P.P.2022/2023 Nu.49, Lipoti a le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae i le Pepa a le Palemene 2023/2024 Nu.37, Lipoti a le Komisi Suesue o le Faiga Palota 2021, Fepuari 2023, felafolafoaiga faaauau aso fono lona lua. E tolopo Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono i le aso fono ananafi o lo o saunoa le sui usufono mo Faleata 4. O le mea lea ma le agaga faaaloalo, tulai maia lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 4 e faaauau lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua i luma o le Atua le tatou taulaga molia i lenei taeao, e taitaiina ai le Maota o lenei Palemene i luma o le Atua. Ia tau ia ina ia sila fofoga mai alofa lo tatou Matai Sili i le lagi e auina mai Lona Agaga Paia e tautoaluaina ai sui usufono mamalu uma o lenei Maota, aua le tapueina o so tatou sao foi ia manuvao aua mataupu ua i lumamea nei o le Maota i lenei taeao. Ia, ou te faatulou atu i le paia tele o le tatou atunuu, paia faale-atunuu, paia faale-Malo, aemaise o paia faale-Atua i nofo a faafeagaiga faapea foi Ekalesia Kerisiano uma i le tatou atunuu o lo o faanonomanu i le Atua ma tatalo ma tapuaia lo tatou alofaiva i galuega o le Fonousu a Samoa i lenei taeao. Ia, e le gata i lea, ae faapena foi ona faafeiloai atu i lenei taeao i le afio mai o lau Afioga i le Tamaitai Palemia faapena foi le tatou Maota nei, Minisita o le Kapeneta faapea foi Minisita Lagolago, lau Afioga i le Sui Taitai faapea foi le Itu Agai, ia, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma le tapuaiga i lenei taeao. Ia, le tatou itumalo o Faleata 4, ia tapuai maia ma le manuia, masalo e faaiu atu i se faamatalaga mulimuli se leo o lo outou sui usufono ae se i taumafai atu so tatou sao aua le Lipoti foi a le Komisi ma le Lipoti a le Komiti ua i lumamea nei o le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, E momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Taitaifono e faapea foi le Komiti e tusa ai ma le Lipoti ua i lumamea nei o le Maota. E faafetaia foi le Afioga i le Taitaifono ma le Komisi e ou le Lipoti lenei ua maea ona lauliliuina e le Komiti Faapitoa a le Palemene ma ua i lumamea nei o le Maota fautuaga. Ma o le agaga lava lea o le Malo e ala ai ona faatuina le Komisi. O lea foi ua manino lelei saunoaga a le Afioga i le Taitaifono o le Komiti, ua 6 nei Komisi Suesue talu ona faatuina Komisi. Ma o le agaga tonu lava e faatuina ai Komisi lea, pe a tuanai le Faiga Palota, ina ia silasila lelei Komiti po o a uma ni tulaga e ono faalelei ai nisi o faiga filifiliga a le atunuu i faiga palota. Ma lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le taumateina le tele ma le ogaoga o mataupu sa feagai i faiga filifiliga a le atunuu i le palota lea na tea nei. Tele ma anoanoai. O lea foi ua aumai le Lipoti a le Komisi ma ua tauaaoina e le Komiti Faapitoa i lenei taeao. Ia, ou te iloa a ou agai i ai i le Lipoti lea e uma lou taimi e le i taitai ona uma mea ou te fia talanoa i ai i le Lipoti lea. Ui o lea, o le a ou taumafai e specific ni nai mataupu ia ou te manatu e taua se fautuaga i le tatou Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le 10%, faapuupuu atu ia lou taofi i le mataupu lea. Ou te lagolagoina le finagalo o le Komiti ina ia aveesea le 10%. O lou manatu i le mataupu lea, o lea ua tutusa pau lava alii ma tamaitai, so o se mea lava. O lea foi e finau mai latou e tutusa, afai e maualuga le totogi o le tamaloa e tatau foi ona faapena le tamaitai. Tatou o ia o avanoa tutusa. Aua a oo la ina tulai mai le faiga palota ae tulai mai sui o le palota, a o le sui lea e 10% lea o le a sau e le i malo mai le palota, o ia la o le a maua ai le numera a se faiga pati e umia e le Malo. O le a la se silasila a le Maota lenei i le tagata e le i malo mai le faiga filifiliga a le atunuu? O le a se silasila i ai? O tatou o sui usufono filifilia mai o tatou itumalo, o lena e tatau ona i ai le numera e moomia e faatulai mai ai se faigamalo mai lea taimi i lea taimi. E pei o le itu lena e laualuga ai le taofi o Faleata 4. Ia, taoto atu i le filifiliga a le Kapeneta. Lona lua lau Afioga, o le Tulafono lea i le mea lea na matou toe o nei fai ai matou faiga filifiliga. E tatau i le tatou Malo ona silasila totoa i Tulafono ia. E le o manino ma atoatoa le Tulafono. Ma e fautuaina le tatou Malo ina ia toe teuteu le Tulafono lea, Faiga Palota lea 2010, lea na suia ai le Faavae. Aua na ala ona matou o e fai matou palota, e le o manino le Tulafono lea. Pau lava le Tulafono lea e fai mai, should you resign from your political party, your seat is vacant. That's all, full stop. A proceed la le case ae sau le siusiu o le mea ua matou le toe o e toe fai matou palota. What does it say in the... E le o manino lau Afioga, faamolemole, silasila i ai aua tatou te oo uma lava i ai. Ia ailoga e toe i ai se isi e toe tele sona loto e alu e fai se palota pei o toatolu lea e tu atu i i. Ia ui o lea, ia taoto atu le tatou faigamalo, o laei mo le lumanai. Ou te manatu lava lea e lelei le Tulafono lea, pau lava lea e Tulafono sao atu i le apa lea na fai nei. Party hop, aua ne i e toe alu ai i le isi itu, a e iloa o le a e alu i le isi itu, ia, alu e fai lau filifiliga ma e alu ai i le isi itu. Ia, malo lava faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le itu lava lenei i faiga faatosina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea e afio mai le Palemia ma le Kapeneta. O ai lava se isi o sui usufono nei e afio nei i le Maota e le i alu lava sana sene apa e tasi i sana faiga palota? Leai lava ma se isi. Aua tatou te fia mama, o lea tatou te solia le Tulafono. O la e omai tatou tagata palota i se fesoasoani, o la e te alofa i ai, ae sese le auala la e ave ai. O le manatu o Ale, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, fai se Tulafono ina ia allocate ai se vaegatupe e faamatuuina atu i sui tauva e fai ai a latou faalauiloa ma fai ai manaoga nei o nai itumalo. Ia lea tou te silafia uma lava. Ola le mea o le tagata e omai, o pili o paipa, o pili o suega, o mea o a, ioe, pasese Niu Sila, o fea, pili o vai, pili o moli. A o oe la lea e te fia alu i le palota, e te le mafai ona e le... e te fesoasoani i ai po o le a lou... A o la e sese le auala la e fai ai, o la e soli le Tulafono. Ia ona oo lea ina molia oe ae e alu atu e pepelo i o i le faamasinoga. Ua e vaai i ai? Ua atili ai le sese o le mataupu. Fai se Tulafono lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, allocate i ai se $50,000, lipoti i le Komesina o Faiga Palota. Pau lava lea o le auala, a e solia loa pe maua oe i suesuega ua e overspend le tupe lea ua faatulafonoina, pau lena o le mea e molia ai oe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o vaevaega o itumalo. Faafetai lava ua le suia le tulaga o Faleata 4, lea na tau aumai i ai Falelauniu ma… Faafetai i lau Afioga i le Taitaifono. O le tuualalo atu i lau Afioga, faapea foi le Komiti, e le toe i ai nisi itumalo e toe aumaia i le itumalo lenei o Faleata 4, na o le pau lava lea. E faigofie ai le filifiliga a le itumalo, aua e filifili sao lava i tagata o le itumalo. Ae ou te lagolagoina le tulaga lea i sui tu taulaga, nofoa ia ua faatulai mai e le Komiti. Le nofoa tu taulaga o le itu i sasae, le nofoa tu taulaga i le itu i sisifo, ma le nofoa tu taulaga lea i le ogatotonu. O lona uiga la lea e lavea ai uma Apia ma nuu ia o le nofoa lea tu taulaga i le ogatotonu, central i inei i le fale Tuamasaga. Toe 2 minute o le sui usufono. Ia o le mea tonu lava lea na ou faitau ai. Ia ui o lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei lava ona ou… tele o mataupu. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ou te iloa o le Paeaiga lenei e tatau ona silasila i ai i le toe teuteuina o le tatou Faavae, our Constitution. E tele ma anoanoai mataupu ua tulai mai le feteenaiga tele e ao ai ona toe silasila le tatou Malo aemaise le taimi lenei o lea ua maua le 2/3, toe teuteuga o le tatou Faavae i le itu e moomia mo le agai i luma o le tatou faigamalo. Le tofiga lava lea o Le Ao o le Malo lau Afioga ma le faaaloalo tele, se i silasila i ai le tatou Malo. Ua matua ootia le loto ma le faamoemoe i feteenaiga sa i ai nei i le taimi ua tuanai atu i le taufaatauvaaina o le tofiga o Le Ao o le Malo. O se tofiga that we all must respect. Ma e le tatau ona faia i ai se tala a se isi. Tofiga lea o Le Ao o le Malo. Leaga o faatumutumuga o le tatou atunuu. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, le tatou Faigamalo, ia ona o lea ua uma lou taimi ae masalo o le a ou tago e tusitusi uma mea nei ou te manao ai e tuuina atu ai se fautuaga. Ia o le agaga lava lea o lou fia sau ai i le tatou itu, atonu e amanaia ai se leo, aua a tu atu i i, maumau fua o le taimi e fiu lava mea e fai atu, ae atonu e amanaia e lau Afioga ma le tatou Faigamalo se fautuaga. Leaga o fautuaga nei e avatu e Faleata 4, o fautuaga lelei, fautuaga e manaomia e le Malo mo le agai i luma o le Malo. Ae aua ne i faia ni Tulafono foi lele e atagia ai mo tatou lava ia. No, no can. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le a faamaea atu ia i si ou itumalo. Faleata 4, le afio o Ale ma Ulu ma lo oulua aiga le Gafa o Seagatoe ma le itulua o Satunumafono lau tofa i le Vaaulu. E faapea foi si ou nuu o Saina i le alo o le Tuitoga ma Lauaki Motuopuaa ma le Faasatalaua. E pei lava ona ou fai atu i le aso ananafi, e le mafai e ni upu a Ale ona faamatalaina le agaga faafetai ma le loto faagaeetia i la outou faaaloalo maualuga. Faafetai i lo outou faaeaea, faafetai foi i lo outou talitonu ia te au. Aua e ui lava ina matua fai mai au e media uma a le lalolagi, ae faafetai lava Faleata 4 i lo outou talitonu, e le faia e Ale ni mea e faaletonu mo le tatou itumalo. Ae ou te momoli atu le faafetai tele lava. Le tatou nuu lau fetalaiga Ulu ma Ulu ma Ulu, ia, omai e fai le tatou nuu. Le tatou nuu na faavae ai Faleata. O le toafa lava ia o le nuu na faavae ai Faleata, tupuga mai foi nisi tupu o Samoa. O le mea la lea, ia agalelei le Atua, manuia tele lau tapuaiga. Ia, le tatou atunuu o lo o tapuai mai fafo, o lea o le a ou tu malosi lava e talosagaina le palota uma mai lava. It's a must for all overseas Samoans to cast your vote for the next general election. Ia manuia tele le tapuaiga a le tatou atunuu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo saunoa i lau tofa i le Igoamatua. O lea foi ua faafogafoga ma le totoa le tatou Maota aemaise foi si ou itumalo, ia malo lava le faasoa. Ia o lena e sao lava oe o lo o lava a le taimi e tapena foi tusitusiga, o lo o avanoa lava faitotoa o le Kapeneta mo mafaufauga lelei faa-tama aua lava le manuia auiluma o le atunuu. Ia malo faafetai mo lou sao. Ia o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono o le tatou Maota. Tulai mai le sui usufono mo Safata 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e faatalofa atu i lau Afioga. E faatalofa foi i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Kapeneta, Minisita Lagolago aemaise foi lenei itu. E faatalofa foi i le tapuaiga a Samoa aemaise foi si o matou itumalo. Ae talitonu o le a tuuloa so matou manatu e uiga lava i le Lipoti a le Komiti a le Palemene. Muamua ona faafetai tele i le Komisi lea na filifiliina e le Kapeneta. A ou vaai atu foi i suafa o i latou, e tulaga ese foi le maualuga o le tomai ma le atamai o le Komisi lea. E momoli ai le agaga faafetai tele aua e talitonu foi e ese foi lea Komisi mai le tele o Komisi sa i tausaga ua mavae i Nofoaiga ma Paeaiga talu ai, ia e tele lava i matai na i ai i totonu ona omai foi lea toe filifili. A o lau matau i le Komisi lea, o tagata e le gata i le maualuluga o latou faailoga, ae o le tulaga lea e momoli ai le agaga faafetai tele. Faafetai i le Kapeneta i le filifiliina o le Komisi Suesue lea. Ou te faafetai foi i le Komiti, le Taitaifono o le Komiti na iloiloina le Lipoti lea a le Komisi Suesue. Faafetai e le laitiiti foi la outou galuega na faatino. A o le matau a lenei itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te matau atu i le Lipoti lea a le Komiti lea na fofola nei i le Palemene, ova ma le 80% o le Lipoti lenei lea sa fai mai e le Komisi e teena e le Komiti o le Palemene. E le o se pasene laitiiti la i lau faitau, ova ma le 80% na teena ai le Lipoti lea a le Komisi. Ia ou te talitonu o le manaia foi lea o le tatou tilotilo i ai i le latou foi vaai mai tua, a o le silasila foi a le Komiti a le Palemene, lea ua teena ai le ova ma le 80% teena ai le Lipoti lea. Lea ou te faafetai tele ai i le Komiti a le Palemene aemaise foi le Komisi i le naunau mai e faatino le latou suesuega aua le faiga palota. O le a oo lava sau tala i le matou itumalo, ona o le matou itumalo lea e i ai Salamumu, lea matou te galulue faatasi i le taimi lenei. I lou tulaga faa-faipule, e sologa lelei uma mea uma, e leai lava se mea o gase i le matou va nonofo. E le o tasi foi sau vaai i le itumalo lea ua i ai Salamumu i totonu o le matou itumalo. O le sui usufono lava e tulai mai, e tutusa uma lava lana vaai. O lau vaai foi lea, aua o le taua lea o le Paeaiga lea i le aumai o Salamumu i totonu i i, leaga matou te soo eleele. O le auga tonu lava lea o lea sa i ai, lea e fai komiti mai aoaoga, soifua maloloina, o atinae uma lea matou te galulue faatasi ai. O a foi la atinae a le tatou Malo, e sosoo atu ai lava ma Salamumu. O le agaga lea ou te faafetai ai i le tofa foi ma le faautaga i le Paeaiga lea talu ai ma aumai ai Salamumu matou te galulue. E oo mai i le taimi lenei, e leai lava ma se mea o gase, e sologa lelei uma mea uma. Ae le mafai la ona ou tuua le finagalo o nuu o le matou itumalo, leaga ou te sau e molimoli le finagalo o le matou itumalo i totonu o le fono a le Palemene. Ou te le sau lava au ia e fai lou manatu, a o la e nonofo i latou le mamalu o le itumalo na filifilia au ou te sau i totonu o le Palemene lenei. O lau la lea tala, ua uma ona matou feiloai ma le matou nuu o Salamumu. E tasi foi le tofa i le matou afioaga i Salamumu, malilie e toe foi i Saleaula. Na ou talia lelei lava, leaga e fai finagalo o le matou itumalo, nuu taitasi o le matou itumalo. Ua ou au foi la i ai, o le a toe foi. E ui lava ina molimau uma le matou itumalo ma Salamumu, e leai se mea o gase. E oo i le faasoaina o fesoasoani uma a le Malo, e tutusa uma. A o le omai foi o Salamumu i totonu o le matou nuu, e faaea ai foi le Aiga Sa Tunumafono. Ae ui i lea, ou te talia le finagalo o le matou nuu o Salamumu, o le a toe foi i le latou nofoa i Saleaula. Sili o lea ua faalogologo mai le tatou nuu ua tatou feiloai ma le aumatutua, ia o lou lagona foi lea. Ae le faapea foi a outou agai tou te palota i Savaii, ia e leai tatou te galulue faatasi lava, o lea tatou te i tulaga o mea tau aoaoga, soifua maloloina ma atinae, ae le iloa foi pe toe tufa mai lava isi tupe ia i le isi Paeaiga, ia e lavea atu lava tatou i faasoasoa a le Malo i tulaga faapena. E le mafai ona aveesea le agaga faafetai i le matou galulue faatasi ma le matou nuu lea o Salamumu. Ona ou oo mai lea i le tulaga lea o le 10% lea e pisapisao ai foi le tatou Maota. Aua ou te talitonu, ia o finauga lava pe faapei ona maua le 10% lea, lea na feeseeseai. Ae ou te talitonu o la e ua taoto le Faamasinoga, ua uma foi le iuga a le Faamasinoga. Aua pau lava lea o le mea na tatou vevesi ai, pe faapefea ona maua le 10%. A lea ua uma ona fai le iuga a le Faamasinoga, tatou te le toe taea lea. A o lau faitau i le tele o tausaga ua mavae, o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, na o le tatou itupa lava. Na o le tatou itupa lava lea tama sa latou tauaveina. Ae a le tatou vaai i ai i faigamalo ua mavae? E taumafai lava e aumai le pitolaau a tatou tamaitai. O le a le silasila a le tatou Malo i ai? Tatou Malo tatou te taulamua. Afai foi ua tau lape mai tua, e le faapena le vaai a le tatou Malo. O ai au ua agavaa? A lea ua tatou vaai i le tele o tamaitai lea ua tauaveina le tulaga o Ofisa Sili o le tatou Malo. Ae a tatou o foi i tua i le aganuu, e tele afioaga latou te le talia ni tamaitai e matai ai, latou te faasaina tamaitai ona o le tatou aganuu lea. E pei e taune tamaitai e toe o atu e nonofo i totonu o le Maota e faafesagai ai ma o latou tuagane, ona felaasa'i lea o tala, o le mea lena e tau faigata ai. A o tatou o le faigamalo tatou te taulamua. Afai ua tau faigata ona agai mai tamaitai i totonu o auala ia, aua o lena tou te silafia totonu o tatou fono nuu, ou te masalo o le 95% po o le 99% o le fonotaga a tatou nuu, na o alii ia. E i ai le vatapuia lea, a o tatou i le tatou faigamalo, lea tatou te avatua le feau lea, tatou te faaeaea i tatou tamaitai. O le ala lea o le toalaiti o tamaitai i totonu o le Palemene lenei. Ana faavae mai lava Samoa i ai ma tamaitai mai le amataga, ou te iloa ua tutusa lelei tatou. O le ala lea i lau tatalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faapena se manatu, taulamua le Palemene lenei, tatou te sue auala e faaeaea ai i le itupa tamaitai, aua tatou te talitonu e tele le atamai ma le tomai lea, e sili atu foi latou tonu ia tatou. Ia, o lou lea vaai i le tulaga lea i le 10%, ae pei ua vavao ai ma le sau o le media lea mai fafo faavasega mai e ia fai lana ia formula e fai ai, ona eseeseai lava lea. A o la e ua manino. O lau tatalo, ia e faapena sou manatu i le tulaga o le 10%. Oo mai lea i le Lipoti lava lea a le Komiti. Ou te vaai atu i le Lipoti lenei a le Komiti, e pei e taumamafa lava i le itu faaleaganuu. Lea ua tau matau atu ua fai nofoa, faamavaevae mai nofoa o Puleono i Salafai, la ua manino mai le sau atoa. Pei ou te vaai atu e mamafa faapena le latou aumaia o le mea lea, toe foi i le aganuu, itumalo faaalaalafaga. Ae pei ou te vaai i le Komisi lea na latou suesuea, pei e tau autilo agai i le mea o le faitauaofai. E faapena lea. Ae ua alu alu lea ua ou toe vaai atu lea i le tulaga lea, lea ua toe fai mai nofoa ia tu taulaga e tolu, ona ou faapea lea, ou te le iloa la le aganuu lea e aumai, a o lea ua toe aumai ma le tu taulaga foi lele e toe fai ai le tu taulaga i… Ia malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le faauilavea a le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. E le o se faauilavea o se mea ou te fia malamalama ai, ae faafetai tele i le finagalo ua faaalia e le Afioga i le sui usufono. O lea sa saunoa i le tulaga foi lea ua tautuaupega se faamatalaga i le tulaga foi lea e pei e toatele, e 90+ o saofaiga a alii ma faipule o alii, ae pei e toalaiti matai tamaitai. E pei la e foliga foi lele o lea e tau faapaleni mai e le Afioga i le sui usufono. A o lau fesili; o le matou nuu, e moni lava e i ai matai, ae mavaevae lelei saofaiga. E amanaia ai foi finagalo o faletua ma tausi, e ese lava le falefono faafaigofie, ese lava le fale maota e fono ai faletua ma tausi, ese le maota e fono ai alii, tapaau ma faleupolu ma tulaga faapena. E amanaia foi la. A uma loa la ona fono tamaitai po o faletua ma tausi, e avatu lea i totonu o le fonotaga a alii ma faipule. E pei o le mea lena aua o la e foi ou te iloa foi i le tele o alaalafaga e i ai lava le tulaga lena. Ae pei e foliga mai o le finagalo o le Afioga i le sui usufono o le aumai faatasi foi lea i totonu e fai i le fono lava ia e tasi i le maota foi lea e fai ai fono masina. A o le tele o alaalafaga na e maotioti lelei ma mavaevae fonotaga na a faletua ma tausi. Ese foi o alii ma… ia ona tuufaatasi lea o latou finagalo. Ou te fia malamalama ai foi lele, manaia e tau avatu ai se tatou fautuaga i le Tulafono. Ma le faaaloalo. Tulai mai le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea lea o le fonousu a le nuu e tasi lava, fono matai, e le vaevaeina. Ae a tatou o foi i le aganuu, e tolu lava faiganuu i totonu o le nuu, faiganuu a le pule mamalu a alii ma faipule matai, o le nuu o tamaitai ma le nuu taulelea. E tolu lava nuu i totonu o faiganuu. A o le fono lea ou te talanoa i ai, o le fonousu lea, o le Vaitele lea e fai uma i ai le tofa ma le faautaga. O le matou la nuu, e leai ni fono e toe ese lava, o le fono lena a faletua ma tausi e le… i totonu lava o le matou nuu e tasi lava le fono. E tolu nuu ou te fainuu ai, o le faiga lea o lea ou te iloa e au ia, e tasi lava. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona faaauau atu ai lea o se matou tala i le tulaga o le Lipoti a le Komiti. Lea ua ou fai atu, o lea ua mamafa i le tulaga o itumalo faaalaalafaga, a o lea ua toe aumai le mea lea o itumalo tu taulaga. Ia ou te le iloa la i totonu o le Maota lea po o fea le tootoo e tu ai. Afai e faatu tootoo le tatou ia Tumua ma Pule, ia ou te le iloa la po o fea e nonofo ai pe afai o le aganuu i totonu o le Palemene lenei lea ua tau aumai i le tulaga lena. Ou te le talia e au ia avanoa ia tu taulaga. Afai ua tatou o i le aganuu, ia taoto ai pea i aganuu e tu tootoo le tatou Palemene, o la e manino mea e tu ai. Aua e omai foi tatou faasinosinolima foi i nai ia sui. E pei o le agaga lena o lea e tau lipoti atu ai i le Komiti. O le isi tulaga lau Afioga, ou te au i le mea lea… Malie lava le sui usufono se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Malo faafetai. E ese le taua o le finagalo o le sui usufono, aua o tatou o matai o le Maota lenei, o le Maota e vetevete ai upu a le atunuu. Ma afai foi e i ai se mau, e tatau foi ona tatou talanoa i mea moni. E ese le agaga o faiganuu, ese faavae e faavae ai le nuu o Saanapu, ese faavae e faavae ai isi nuu ma alaalafaga. O isi nuu, e le fono faatasi matai ma ni tamaitai. E tele nuu faapena. O isi foi nuu e le o matai tamaitai. O lea e inaina isi sui i le sauaina o tina, ae solomua i latou nuu le saua i tina e le o faamataia. Tasi la lena mea e eseese faavae. O le mea lea e talanoa ai le sui usufono, le sui usufono ia Tu Taulaga, o lo o tele le vevesi i le taimi lenei i le tulaga o le faavasegaina o sui ia e le o ni nuu mavae, e le o ni nuu mavae. E taua le palota, ae le taua le alu e tauva i le palota. Tasi lea agaga e tau ina tau atu. Ou te iloa tasi lea mea o lo o silasila totoa i ai le Komiti. Ou te faafetai i le tofa, maoae le tofa a le Komiti, ia leaga o le Komiti a ou faitau o lauia toeaiina o lo o i ai. Ae tasi lea mea sili, e oo mai lava i le taimi lenei o lo o tau fofo e le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tina ma Tamaitai aemaise le miliona fetuunaiga nei, ona e i ai nuu mavae e le taliaina finagalo o nuu ia, ae sa palota ia latou. O le mea la lea o lea ou te fia tulituliloa, po o fea tonu lava e faavasega ai le aia lea a nisi o tatou sui palota ae le mafai ona alu e tauva. O lea ou te fiafia ai i le mea lea, faafetai. Ae o lo o tatou talanoa pea i le agaga o le… E pei e fia faamanino mai e le sui usufono po o le a tonu la lona finagalo, na ona aafia e palota ae le tauva tagata nei i le palota. Ia, faafetai. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai e faigofie lava le tali. O nuu le mavae uma lava la e i ai matai. E mafai ona e agai i lou itumalo e te palota ai, fai lau monotaga fai uma ona e alu lea e palota i ina i lou itumalo. Aua o lea e tatala le Tulafono a tatou i le mea e te matai ai e mafai ona e alu ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o lau… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, fia tulai atu lava ina ia faamanino. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. O tatou uma lava e matai, fia sefulu matai o le isi, filifili i ai, o la e tatou te malamalama i le Tulafono. A o le uiga o le tala lea e tulituli, tulaga o tagata e le o ni nuu mavae lea tatou te faitau i ai, lea e faaupu o le nuu e le o ni nuu mavae. A o la e fai le sui tina ma tamaitai, la e fai le tofu pulenuu, sui o le tofu. O le a le taua o ia mea? Afai la e le o ni nuu mavae, o le a la le mea e fai ai sui tina ma tamaitai ma sui tofi o nuu pe afai e le amanaia le aiatatau e alu i le palota? E tatau ona fai se faiga, e tatau ona o ai tagata e tauva, aua o lo o taotaomia le… Aua e i ai le finauga sa fai na ou faalogologo ai i sui ia ae fai isi matai o nuu mavae nei i nai sui ia o nuu ia e le o ni nuu mavae, a fono le latou itumalo, e saofai i fafo, a o le miliona, ia oo i tagata uma, ia oo i tagata uma. O le fesili la, o fea tonu lava le vaipanoa o le Tulafono e aafia ai tagata nei? Ia o le fesili lena. Ia, talu ai o lo o manumanu lava i le tatou taimi faatulagaina o sui usufono mamalu, o le ala foi lea e avatu ai se fautuaga a le Nofoa, ia e i ai lava se taimi o le pitolaau a outou Afioga i Minisita, ae se i faaavanoa taimi o sui usufono leaga o lea e tuli le tatou taimi faatulagaina i tatou Tulafono Tumau ona e tele le tatou galuega. O le mea lea, e i ai le agaga lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia tofa malie leaga ua tele o lou taimi, ae le mafai ona tuua tatou Tulafono Tumau. O le mea lea, ia faauma maia le saunoaga mo le minute e tasi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e ava tele lava i lau Afioga i le mea e te finagalo i ai. Ae tele lava mea na tau tapena a o lea ua uma ona e saunoa, ia o lea e faauilavea mai. Ae ou te manatu e i ai foi o latou taimi e tali mai ai, a o lea ua faaoa i ai lou taimi. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia oo lava lau tala i le mea lea o lea ua taua le 75% lea e tuu ai i luga le numera foi lele o tagata e sue ina oe i totonu pe a uma mai. Ou te au foi i ai i le tulaga lena. A ia manatua foi e tatou o lea ua sii tatou i le faasalaga lea ua aumai e 10 tausaga e faasala ai. Ae afai e sue oe e le isi sui tauva lea pei ona saunoa isi sui usufono, o lona uiga e ala ona sue oe e le sui lea, o la e mama. Ae a uma ifo le faamasinoga o la e foi e palapala ia o la e foi e solitulafono ia, na matua tatau lava ona matua faasili lava la le faasalaga o le tagata lea na sue ina oe, aua o lea ua molimau pepelo i totonu o le faamasinoga. Ia, ona faaiu atu ai lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pau lava lea o lau tau matau i totonu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai mataupu o lea ou te vaai atu i totonu o le tatou Palemene nei, a fai le faatonuga a lau Afioga i tulaga o le Tulafono, ae tetee ai isi sui usufono. Ae fai mai le Faamasinoga ae uma ifo e malo lau Afioga. A o lea ua tele le taimi ua alu ai, a o la e totogi. A o lea ua malo lau Afioga leaga o lau Afioga e taitai i le Tulafono. A o lea ua totogi, a o la e moni lava lau Afioga i le Tulafono. Se i silasila totoa ifo i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Aua o lou talitonuga, fai loa le saunoaga a lau Afioga, se aua ne i toe taia e se isi o le Palemene lenei. A o le mea lea e saunoa lau Afioga, ae fai mai se i nofonofo ai pea i i ae se i oo i le Faamasinoga, a o lea la ua malo lau Afioga. A o lea e tele tupe a le tatou Malo o lea e totogi ai. Ia manuia tele le fono. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia e ese foi taga o lenei taeao ia i le faafogafoga a le Maota. Ae ui i lea, malo lava mo le tofa faaali. O lagona lava o a outou Afioga i sui usufono mamalu o tatou itumalo, ia o lo o tuuavanoa atu lava aua le tofa momoli a nai o tatou itumalo. Ae malo le tofa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, se i tulai mai le sui usufono mo Anoamaa 1, oi Vaimauga 1, faamalulu atu, Vaimauga 1, lea ua e toe afio mai i lalo. Ia, e ese le faigata o le sui usufono mamalu. Ia, lou avanoa lenei. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. A o le i faia foi se sao o le Vaimauga 1, mai lava i Fusi ma Fanuatanu, o Lalotea o le malae o le faautugatagi a Tumua, o Niniva ma Punialavaa ma Falepoulima, e faapea foi Pilioua ma Faletolo ma Falepouiva e Faatalofa ma ofo alofa atu lenei itumalo i le maualuga o lenei Maota, o le Maota Fono Faitulafono Aoao o Samoa. I lena talaga atoa i le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sao Faapito, le Sao Papa, le Sao Falenauti, aemaise foi le afio o lau Afioga i le Sui Palemia ia Tuala Ponifasio Tuala. Afifio foi Afioga i alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta faapea foi Minisita Lagolago. E momoli le agaga faafetai o lenei itumalo i le faafoefoeina o le sa o le atunuu e oo mai i le taeao lenei e leai lava se mea o gase i le taitaiga a lau Afioga i le Tamaitai uluai Tamaitai ua avea ma Palemia o si o tatou atunuu, leai lava se mea o gase. E momoli ai le agaga faafetai i lau Afioga ma le Sui Palemia ma le Kapeneta ona o le see o le sa o si o tatou atunuu. E momoli foi le agaga faafetai ma faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malo le lato i le tai ma le lato i le ea o lea ua toe taliu i fanua lau Afioga, aemaise foi le faatautaiga o lenei sa e le faigofie i le toatasi lau Afioga, a o le tele o lenei Maota. Ia agalelei le Atua, maua le onosai aemaise foi le faauuga i lau Afioga e faafoefoea ai le sa o le atunuu. Liliu mai foi i lenei itu, e faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai aemaise foi o sui usufono mamalu o lenei Palemene. Ia talofa e lauofo e maua atu lava, o lea foi ua e toe afio mai lena itu. Ia sa fai foi le finagalo o lenei Maota, ia leaga o la e silasila mai lou itumalo. Malo le toa, lea ua e toe afio mai, ia faafetai le toa ma le toa, a o Tulafono sa pasia i inei i le Maota lenei na teuteu ai lava tatou Tulafono Tumau. Agalelei le Atua i lenei Vaega Faaupufai aemaise foi le toe taliu mai o lau Fetalaiga Leala. Ia, malo. Liliu mai nai ou uso, ia e faamalo atu foi le toa. Tele o tupe alu e toe fai ai na faiga palota. Ia o le tou lava faaiuga, ae faafetai ua faamaumau i lalo i faamaumauga a le Palemene ni sui usufono na toe o i tua ma toe omai i totonu ma manumalo a'ia'i lava. Ia o outou mama na. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e le i faia se sao o lenei itumalo, e faatalofa atu i le tapuaiga mamalu a Le Ao Mamalu o le Malo faapea foi le Masiofo, e faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia ma le Masiofo. Le tapuaiga foi a le Faamasino Sili aemaise foi le Peresetene o Faamasinoga ma le afifio o Afioga i alii ma tamaitai Faamasino o Faamasinoga e lua, ia ma le Ofisa o Faamasinoga. E faatalofa foi i le tapuaiga a le aufaigaluega paia a le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o nonomanu ma tatalo ma anapogi tulivae i le Atua se manuia o Samoa. Ae a le taeao lenei? Tatou faalogologo i atunuu mamao ia Isaraelu, e oo mai lava e le o mau le toa, feala mai i taua ma misa. Ae a Samoa? Ia o lo o manuia lava o tatou laufanua ona na sao le mea na ave i ai le faamuamua e faavae i le atunuu, i le Atua le Tama le Alo ma le Agaga Paia. Ia, si o tatou itumalo, tapuai maia se i fai so tatou sao i le matagofie o le Lipoti e le gata i le Komisi, a o le Lipoti a le Komiti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e muamua lava ona momoli le agaga faafetai o lenei itumalo i le Minisita e ona le Matagaluega lenei, o le Ofisa o Faiga Palota. E momoli le agaga faafetai ona o le tulaga ese foi le tulai mai ma le tofiaina foi o le Komiti pei ona taua foi e nisi o sui usufono. Tele o tausaga ma Paeaiga e totofi mai e sa o i faiga palota, e uma loa ua le manuia ia totofi ai e omai e fai ni Tulafono. Ae a lenei Komiti? E momoli le agaga faafetai i lau Afioga e le gata sa avea foi ma Faamasino, o le Loia, a o lea ua e pale foi le Afioga i le Minisita. E le selu atu, faafetai i le tulai mai aemaise foi o le fiafiaga o lenei sui usufono ua e toe tauaveina foi faaleleia nisi mea sa i ai foi lou uso Minisita numera 4 foi sa i ai le Vaimauga, ia lea ua toe faaauau lava. E momoli le agaga faafetai. Faafetai tele lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le toe auina mai o le sui usufono o Vaimauga i le nofoaga i lenei taeao, ua fetaui ai ma le lauga a lenei itumalo. Aua o le aso ananafi sa ou nofo mai tua i o, ona o le a? E usitai lava i Tulafono ma faafoeina, ae ua fetaui, ana ou le nofo i o, e le faatoatoa i le tutulu o le 10% sa i ai. O lea la lenei taeao, ua faafetai tele lava, leaga o lea e matau mai le Vaimauga, o le a le mea ua toe alu ai i tua? le a le mea ua e toe sau ai i luma? Ne i te i faapea foi ua ulavale le tama, ae leai faafetai, o lea ua toe agai mai le Vaimauga i lenei taeao, toe nofo i lona nofoa, ia ma o Minisita Lagolago lea i ou tua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli le agaga faafetai i le Komisi sa faafoeina ma talanoaina lenei… E pei ona ou fai atu, e le gata o le aufaigaluega paia malolo manumalo, faletua malolo manumalo, a o tupu ma ee o le atunuu. E uiga ese lava le matau foi ma le mafiafia o le Lipoti, e momoli ai le agaga faafetai a lenei itumalo i le tele o fautuaga. E leai lava se tulaga faaituau, sa aumai lava le latou tuualalo ma tulaga e matimati ai le Maota lenei. E momoli ai lou agaga faafetai i le Komiti ma le tele o taimi sa o ai. E le gata i le tele o taimi ma latou foi tuatuagia ae sa ave lava le faamuamua. Pau lava le tuualalo ma le faanoanoaga o lenei itumalo i le Lipoti a le Komisi, ia ona ua pei ua aafia le tiute o Le Ao Mamalu o le Malo i le 4.11. Ia, o le agaga lena o le faanoanoaga o le itumalo lenei. Ia o Le Ao Mamalu o le Malo, ae ua pei ua ave i ai le faasea foi a le Komisi i ona tiute tauave, e oo foi i le Sui o le Fono a Sui Tofia i le le auai i le faatautoga, ia pau lava na. Lua, o le ave foi o le faasea a le Komisi agai i le vaa lea na paulia, se i tulou lena fanua ma tuuaiina ai i le tele o tupe alu a le Malo, ia ma tuuaia ai foi le paulia o le vaa. Ae o le agaga sa alu atu ai le vaa se i sefe mai soifua o e sa agai foi i Salafai i le latou foi polokalame, ua faaapapa fana ma tapuni auala. O le ala lea sa agai atu ai le Matagaluega a Leoleo. E le o se Vaega Faaupufai la na avea le vaa, ua uma foi ona fai faasalaga, ae pei e tau tuuaiina lava faapena. A o le Lipoti a le Komisi, ia e matuai lagona ai le faanoanoa o lenei itumalo, ona ua aveese ai se isi itutino o le nuu lenei ma le itumalo. E talanoa lava le itumalo lenei i ou ia afioaga o lou itumalo o Fagalii. A vaai i le vaevaega ua sau ua aveese Fagalii, ua lavea mai Fagalii ia Moataa ma… O lona uiga a fai le isi Paeaiga lea ae pasia le Lipoti a le Komisi, o lona uiga na o le Vaimauga lava o Laulii Letogo Vailele, a o Fagalii la, ia o le a tauva faatasi, o lona uiga e tauva faatasi le 2, 3, 4 sui usufono ia o le Vaimauga. Ia pei o le faanoanoaga lena a lenei sui usufono i le Lipoti lea. O le isi foi tulaga e teena ai le Lipoti a le Komisi, ona ua aumai faapea e mafai lava aemaise lava itumalo nei o le Vaimauga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma Faleata foi, o le tele o matou eleele o lo o nofoia e le mamalu o le atunuu e omai i nuu i tua ma Salafai e afifio ona o le malupuipuia, o nisi foi o eleele ua tuuina atu e faatau faa-freehold land, a o lea ua i ai le finagalo o le Komiti, o fea lava e te alaala ai, pau lava le mea ia faamaonia lou matai i le resitala, o lona uiga e i ai se isi taimi ua mafai ona tauva le sui usufono o le Vaimauga ma nisi o matai e le o ni matai i totonu o lou itumalo. O le matuai faanoanoaga ma le teena o le Lipoti lena a le Komisi lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Oo mai le Lipoti a le Komiti, maua le agaga o le faafetai ma le faamalo i lau Afioga i le Taitaifono aemaise o sui usufono mamalu o le Komiti. E pei ona taua foi e le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, ia o lau i'a lava, le matagofie ma le sufiina o le finagalo. Ae o se tulaga e faanoanoa ai, sa tatau lava ona outou faatauaina le tuualalo foi a le Komisi. A o le tele o nei mea, ua leai lava se aoga i le Lipoti a le Komisi. Na o le 12 a outou fautuaga ia e tuuina mai, ia ona avatu lea o le manatu o lenei itumalo e lagolagoina le tulaga ua i ai ina ia toe faafoi lava itumalo faaalaalafaga, toe faafoi lava i itumalo faaalaalafaga ma le Paeaiga sa tatou i ai i le 2016, ina ia mafai lava ona toe o lava i itumalo faaalaalafaga. E pei lava ona toe avatu foi si ou nuu o Fagalii ina ia faatumauina pea le matou vaega lena. E lagolagoina foi e lenei itumalo le i ai lava i le tulaga lea na i ai, ae pau le mea ia toe lagolagoina e lenei itumalo le toe faafoi o Saleaula i lona faasinomaga, toe faafoi foi Leauvaa aemaise foi o nuu sa faapena, e toe faafoi lava i tulaga i itumalo faaalaalafaga. Teena foi e le sui usufono lenei le tulaga i mea o aofaiga o sui i totonu o le itumalo. E pei e matau atu foi aemaise lava lou itumalo o Vaimauga. A matau atu pei o Vaimauga 4 pe 16 ea nuu i totonu, ia e matuai lagolagoina lava e lou sui usufono. A faapea e o loa i itumalo faaalaalafaga, o lona uiga, ia mafai lava pe sau e $10,000, o e lava o lo o i totonu o na itumalo, aua ne i toe faia ni aofaiga o e o lo o alaala ma afifio ai. E matuai lagolagoina lava, toe foi lava. A o itumalo sa i ai nofoa sa tuuina mai, ia e lagolagoina le toe taliu lava i... Teena ni nofoa faaopoopo ia e aumai e lenei itumalo. E pei o lea e maua atu o le leai ma se mea o sau i le Lipoti a le Komiti e faaopoopo ai se itumalo o Aiga i le Tai. A o lea ua sau e lagona ai le faanoanoa aemaise o le Taitaifono ia ma isi itumalo, ia e leai se mea o faaopoopo, ae ua finau lava le tagata ia mo lona ia taimi. E leai, e finau mo le manuia aoao o Samoa aemaise le Lipoti a le Komisi lea sa tatau ona base mai i ina. Ia teena le toe faaopoopo o ia itumalo fou, toe alu pea i le tulaga sa i ai tatou. Lagolagoina itumalo ia e omai i le Komiti, ina ia i ai ni itumalo ia lea sa urban, ina ia mafai ona saofaga ai nai o matou e o lo o afifio ma alaala i o i eleele o le Vaimauga, ina ia mafai ona fai lava se seat o latou lena i Taufusi ma agai atu i o i Vailele ma fai latou nofoaga, ae o lo o malupuipuia. O le mea lena e ala ai ona fia... ona o lo o tupu tele pea e agai mai totonu o le taulaga, e le gata i Vaimauga, ae faapena foi nai o matou uso i Faleata. A o se upu lava i le mafai ona e tauva ai, ia e matuai teena lava. E mafai ona e tauva la i le tulaga lea i le 1 i Sasae, 2 i Ogatotonu, 3 i Sisifo. 10%. E matuai lagolagoina e lenei itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai le toe faatumauina pea o le 10%, ona o le a? O se faatofalaiga sa i ai foi i Paeaiga ua tuanai ina ia mafai ona toe maua ai ni avanoa tutusa. E pei ona fetalai foi a o saunoa foi le Minisita o Olo, ia o lea e i ai lava e tutusa uma lava tatou e tauva ai, lea e pale mai ai lena itu. Ae o se isi avanoa lea ina ia faamalosia ai pea le tuvai o tina ina ia faatoateleina i totonu o le Maota lenei. Ia e lagolagoina lava e lenei itumalo, aemaise o lea e i totonu o le Faavae le Vaega 44. Ia e pei e faapena le popolega, faatumauina pea. Ae a uma ifo lava le faiga palota e atoa lava le 6, ia e leai lava se mea e toe sau ai, pe sau foi i lalo o le a 49 numera ae a 49 o lona uiga ua toe 5, ia o le mea lava lena e i ai. Ae a sau lava pe 51 lea o le a i ai nei tatou sui ae sau e 51, leai ma se tina, ia sau atoa loa le 6 i totonu. Ia ae pei o le agaga lena e lagolago ai lenei itumalo aemaise foi o lenei aso ua faapitoa ua fetaui ma le lauga a le Vaimauga, e faatauaina ai le sauaina o tina ma se leo o tina i totonu o le Maota Fono o Samoa. O le vaiaso lea na ou faalogologo ai... Toe 2 minute o le sui usufono. O le teena e lenei usugafono le tulaga lea na saunoa foi le sui usufono i mea ia o pasene, 50% ma le 75% e mafai ai ona leai se sue. E matuai teena lava. O le a le mafai e le tagata vaivai ona tauva aua o le a alu lava le tagata e tele le tupe e tufa le tupe, aua e iloa e maua loa le afa pe maua le 75, e le mafai e le tagata vaivai. Ae tatalo i lau Afioga i le Taitaifono ma lena itu, ia aveese, pe $10 lava pe a, alu e molia, ina ia mafai lava ona tutusa tagata malolosi ma limavaivai. Teena le tulaga i sui ia na manumalo mai ae toe faamavae, ona e popole lava o le aiatatau a le tagata, aemaise o lea foi na i ai i Paeaiga a nai alii ma tamaitai loia sa manumalo mai toe o lava toe faamavae, ona o le popole i se latou foi mea o maua ai se faasinomaga i tulaga tau professional a latou. Ae pei o lea o le a sau o le a faasala ma… ia e avatu lava e tuusaunoa pea, a faamavae lava faamavae. O le tulaga e i ai le faauma atu le matou manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le tele o Tulafono ua aumai e le Komiti, ia e lagolagoina e lenei itumalo. A o le 10% ma tulaga ua i ai lenei taeao, ia e pei ua tele mea sa manatu ai lenei sui usufono, ae le a faauma i i ona ua manumanu i le taimi. Manuia tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi lenei Maota ma taualumaga foi o le Fonousu a le atunuu. Ia e faamalulu foi a ua i ai foi se tulaga foi se tala foi e paopapa i le faafofogaaga a le paia o lenei Maota, ia toe foi mai i le sui usufono o le Vaimauga. Ae le i faamaeaina, faafetai tele lava, taeao e umusa ai auala o lenei nuu. Faafetai i lau Afioga i le Minisita Olo, ia o taeao tatou te feiloai ai. A o le tatalo i lau Afioga i le Minisita o lo o faatalia e si o matou afioaga le tupe mo le tulaga foi lale i le asu o le vaalele ma le penisini o lo o manavaina, ia pe i ai se faamanuiaga faapena. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e faauma atu se matou tala, faamaisega a lenei itumalo ona o si ou aunty o lo o maliu si ou aunty, faamaise le agaga i ana fonotaga ona o le valaau paia a le Atua. Ia faamaea so matou faamatalaga, manuia tele lenei aso ona o le suafa o Iesu. Ia, o lea ua maea le saunoaga, ae tuu atu pea le avanoa i lau Afioga E puupuu lava le e tali le atu toe i le tali fesili mai le sui mulimuli. mamalu o lea ua maea lona taimi. Manaia le saunoaga, malo lava i lou uso a sui usufono mo le saunoaga matagofie. A o le tali o le fesili mulimuli, pe mafai ona measure mai le mea lea e te talanoa mai ai i se mea o faaleaga ai le ea i o i Fagalii ae aumai sau masini e measure ona aumai lea ona fua atu lea o se mea faapena. Pe a o i ai sau tupe e faatau ai se masini. Ia, leaga o lea ua uma ae e fia tali pea e… Lau Afioga o le tele o e ua maumau le soifua. Ia e le mafai ona o le tele o tagata sa… Ia pei o le agaga lena e tau le measure ina se mea, o le tali, o le tagata lava i autafa o le auala ua Lau Afioga e le maumau o le le itu soifua lea. ona o le manogi o le penisini lea e i luma. Ia pei o le tala lena. E tele lava Se i saunoa lau aua Afioga i e le i ai Minisita. foi si o matou loomatua i i o lo o gasegase a ua leva. Ae leai se faamaoniga o le tulaga ua gasegase ona o o i le tulaga foi lea o le ea i o i Fagalii i le malae vaalele. A o lea la ou te saunoa atu, leaga e i ai le masini e measure lelei ai po o le a le mafiafia o le tulaga o le faaleagaina o le ea i mea la ia o le asu mai le malae vaalele. Ia ona e toe susu mai lea ona fai atu lea o se tulaga faapena e pei ona e talosagaina. Ua lelei, o le a taatia atu le lua va i lena mataupu e lua te silasila i ai. Ia, tulai mai se sui usufono o lea ua avanoa le tatou nofoa o le tatou Maota. Oi, ia, o lea ua tulai mai le sui usufono mo le Vaa o Fonoti. Ia, o lou avanoa lea. E mativa le fau ae pau le laulau a Tumua, a o le alofi tausi o le Atua fai mai e sua pea ma taugasuasua. E manatu foi o le ala lea o le alasuseu o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i sufi le lagona o le agaga faafetai i le Atua, aua o lea ua taugasoosua Lona agalelei, aemaise foi o Lona alofa faasoa mai e ala i le soifua maualuga o le paia maualuga o le Palemene. Ma e momoli atu ai le agaga faafetai tele aemaise o le faamalo i lau Afioga e tusa ai foi o lou fitaituga i faiva i le taeao ua sola. Ina ua tau faaiuiu le saunoaga a le Afioga i le sui usufono mo Faleata 4, e lagona lava lou makeke, lagona foi lou matau, ona faasolo lea o lau vaai. Peitai ua alu alu ae to'a atu lau vaai i le ata o Iesu Faaola. Ona ou manatua ai lea o se tasi o fuaitau e fai i lou itumalo. Fai mai o lea ua poto le atoaga e pei o le tala e fai i le papa failalea. O le papa lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le papa lea fai mai na atoa ai le tino o le tama tautaua e igoa ia Tae. O le tama foi lea fai mai na mai ai le magalogalo o le Tuamasaga. Ona ou manatu lea, e faapena se matau i le taeao lenei i le Fonousu a le atunuu. Lea ua poto le atoaga o le Fonousu aua le afio mai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. Faapea foi le afio mai o le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Sao Faapito, faapea foi le Afioga i le Sui Palemia. Afifio Afioga i alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta, ae tainane foi le afifio o Afioga i Minisita Lagolago. Vaega se i tapuai, o le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Liliu mai foi i le la itu o le malu ae afio mai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o le Tama fai mai na atoa ai le amomua a le Tuiatua, ae tainane foi sui usufono mamalu uma o le Fonousu a le atunuu i lenei taeao. E le aluloa foi se faatalofa aua le Atoa o Samoa na lua, e le gata o Samoa i inei ae faapea foi le faigamalo a Tutuila ma Manua. Paia faale-Talalelei, paia faale-Malo, ae faapea foi paia faale-atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o le i folasia ni motugaafa a lenei itumalo, e talitonu o se avanoa lelei lenei, se i topai ai si ou itumalo. Leaga e le faigofie le latou puleto ma le latou pule tofi o le latou toe filifilia mai ai sou faatauvaa. Leaga o lea ua faafofoga Samoa, tulaga ese le faiga filiga a le Vaa o Fonoti. O le mea lea, le paia e o le tatou itumalo aua le afio o Ulualofaiga, le matua ia Talamaivao. Afifio foi Aiga e Lua ma le nofo a Usoalii, mamalu i le Tofa ma e Taitai, Aumua ma Luatua, Atua le Fauono ma upu ia te oe Fagaloa. O ai le vaivai? O ai le tagata faatauvaa ua outou manatu ai O au ua na o se auauna e faatauvaa e faatauvaa lava. E leai foi ni ou faailoga ma ni ou tusipasi taualoa, a o ao o faiva o lea ua folasia i malae e ala i lau faiga filifiliga. O le mea lea lou itumalo, e le mama, e le mama ia te au la outou faaaloalo. Sa outou topule i le faiga palota tele i le 2021, lea foi ua outou topule ina ua liliu le sa o tatou itumalo mo lana faiga filifiliga. O la outou pule lea. Faafetai le faaaloalo, lea ua outou to le fale o tautai. Ae talofa e, pe a tua i fea pe a tua ma ni a lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o se a foi a tauiae? O lau tatalo i le tatou itumalo, tou te tatalo i le Atua, faatuputeleina sou malosi. E le gata o le mafaufau, loto ma le agaga, e faaaogaina ai pea lou faatauvaa e tautua ai oe lou itumalo. Malo le pule, faafetai faaaloalo. E fia pai foi sau faamalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai i nisi foi o tamalii o le matou itumalo sa o matou tauva, O le upu moni, sa tatou taaalo lava o tatou o le uso. Malo le tala faatupu, faafetai faatamalii, faafetai faafaleupolu. O lau faaoloolomaau, aumai laia o la oulua faatuatuaga e fai ai pea lou vaivai ma se le atoatoa, a o se tauvalevale e fai ma avefua o le ta itumalo aua upufai o Malo. Faafetai foi i se faafetai tele i nai o ma aiga, e le gata aemaise o le mamalu o si ou itumalo o lupe faalele e le gata i Samoa nei, ae faapea foi atunuu e mamao o lo o aitaumalele mai ai la latou tautua. Faafetai. O le tele o fautuaga aemaise o timai, maua ai le malosi e tapena ai le faamoemoe. Agalelei le Atua. E faaalia foi sau faafetai tele i tupu ma ee aemaise o le mamalu o le atunuu i Aukilani faapea foi Melepone i le savalia o le ala aua se fesoasoani. Ma tatalo ia faamanuia le Atua i le tele o lo outou agalelei. Ona ou oo mai lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai o le Lipoti a le Komiti. Ua ou vaelupeina le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. O le mea sili faafetai o lea ua oo lau faafetai i le itumalo ma le latou filifiliga aemaise foi o le latou tapuaiga aua le faamoemoe pei sa alo atu i ai le paia o lo outou itumalo. O le mea lea, ia malo faafetai. Ae talu ai ona o lea ua tatou oo mai i le tatou taimi malolo masani o le taeao, o lea ua toe maua foi le avanoa pe a tatou taliu mai. Ae ua i ai le manatu o le a faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo lana malologa masani o le taeao.